Jadi tini Joto no pung Kaham kau kengkai tini sini World Indigenous People Day. Oke, obono tiyei Joto no ang Kaham Yaphar tai tong thokma tai sobani yapiriwo Joto no ang lamsobo. Kau kengkai tini de na ti jeng belai ke Kaham ke wansok lai nango de abok ke muito khlai mani muito sini pan jekono no jeng muito khlai meya ke muito kori hingke jeng baskanga ago jeng tangi meya bani bagai muito khaimani tini nangkuk mani sara wal ni ha bagra rokni tini kaisa muito khlaijaknai sal a muito ang kaisa sana musuk mani suwi sanai jemon sini Independent Day sini Bharat Sadinota Dibos ba Indian Independent Day abo bahike khaijak tong abo jeng wansuk ni nango aro borok kabang ma gathering khaimani bisingo jatiyo potaka o tiranga jatiyo potaka no symbol miliriwoi aro borok sajogoi kakrang kufur kormo khlai flag ni color ke khayo tamhinba je Pradhan Mantri ba Prime Minister je jeng 70 bosor sadinota khaimani yagolo jeng tama khlaiman khachini achievement tamongkha tabok jeng tama khlai tong tai beskanga jeng bahaike ma thangnai abono bujogoi jottoni thani message bai paya sak kebolo rimaya jat a discipline no thik ke muito khlai no teranga potaka ni color khai abo sajok jago tamni hinba jatiyo ni sinimung kha a teranga potaka a teranga obomanana khaikakai jeng rashtra bai rashtra busung joba angai thangai mano asukka moilo a teranga potaka ni abo haikeno engke a de mani abo busuk important khana amhai engke dukhuni kok engke mosi jeng age sia phano tabok sika jeng wansuk laimani taklai o 9 August tini ni salno Kaham ke khatung khaja ke jak jomok ke janijar cultural dress janijar age bahike tangi chalai phaika tabok bojo busurate jeng udar khaiman kha busurate udar kha busurate kama kha tabok bo position tong omhaike tongkhe jeng ulo tama angnai abono wansuk laiei kogrok salainani tongmani pia tabungni pandemic ni jorawo COVID-19 ni kebeng mungbai jeng amhaike jeng gathering khaimanlia aboni bagai dukhuni kok abono ang bakha dukhu nangmani kok ang joto ningai omono ang tini kok kacharnai phaidi jeng a pandemic jorani bagai jeng gathering jeng khaimi aphano jotono bakhawo muito tongdi sal ke de ni jeng je palai mani aboni uddesho tamo ba muito khlaijaknai muito ni sal mani aboni uddesho tamo jeng amhaikena jeng wansuk laiei jeng age bahai tongmani jini age tamo tongmani tabuk busrati jeng udar khaiman kha busrati ajeman kha busrati kama kha abono jeng wansugoi buskang jeng tamama khlainai abono wansugoi jeng yapiri selayano ani bagai phaidi tinini sal jottoni bagai muito khlaijaknai sal omhai protecta chini sal rokno jeng Kaham ke palai Kaham ke jeng abono observe khaiei aboni bisingtui chini yok samani chobawo jeng jottoni thani jeng message lainai
जों कबकलायनाय जों याफारि बाक्सा खा थानसाके वानसगै जों याफारि सोलायबायनाय हामबाय।